Ah, no, sí se ve. Queman los cables. ¿Se ve bien, Shrek? ¿Qué prendieron? La cazuela. Ay, se... A ver si ahora sí sirve esa madre. Vas, Alan, aviéntalas. No manches, ¿las dos? Sí, las dos. Uy. Órale. Eches cazuelas. Vas, Alan. Vas, Alan. Alan, la otra. ¡No te bajes! Alan, eran las dos. Ay, Alan, qué maricón eres. Quítate, idiota. No seas imbécil. Qué buena que esa Shane. Ahora sí las pagó. Que hubiera tirado a Shredder. Ya se acabó la diversión. Ve por más. Voy a ver cómo quedó esto. ¿Cuántas palomas quedan? Ya no hay, güey. Préstame De esa las chiquita. grandotas ya no.